Já, Jesse, þið við vinnið í vítakefni, þú lítur að vera ánægð með það, en spilamennskan ekkert frábær? Ég ánægð að komast í úrslit. Mér finnst að þetta sanngjarnt eftir hvernig við spilum í fyrri hálfleik. Mér finnst að við yfirspilum í fyrri hálfleik og áttu fullt af færum. En seinni hálfleikinn var ekki nógu og þá datt við svolítið frá þeim og en samt þeir voru ekki að skapa neitt í leiknum og kom bara þessi færi í 95. eða 70. mínútur. Og þeir klára hann vel og mér fannst þetta tók svona alla kraftin úr okkur í hérna framleikinu. En bara sterkan karakter að klára þetta á vító og við bara ánægð með það, komist úr sitt. Það var ekkert sem að benti til þess kannski að þær voru að fara að jafna hann leik, geturðu útskýrt markið eitthvað fyrir okkur? Nei, það sem ég man, bolti á svona langa á svona háa boltinn og það var eitthvað í vörninn sem fekk þetta yfir sig og Sesso reyndi bara svona hreinsa boltan og svolítið, ég veit ekki, hún gerði þetta ekki nóg vel og boltinn fór bara beint á framherjun þeirra og hún klárði þetta bara vel. En eins og þú sagði, það bent ekkert á að þeir voru eftir að jafna leikinn, mér fannst við vorum að sigla þessi 1-0 sigur heim og bara, þetta var nokkuð örugt, svo kom þetta upp og bara fór svolítið í panikki á okkur eftir það. Núna er þið í bikarúrslitum annað árið röð, karlaliðið tók bikarinn í gær. Er ekki næsta markmið bara að hýrða titilinn og taka 2-2 leiða? Já, við vorum búin að stefna á þetta sem við byrjuði í þessa keppni. Við vildum bæta upp fyrir þetta í fyrra. Það var náttúrulega bara mjög svekkjandi að tapa í úrslitaleik og við viljum bara bæta upp fyrir það núna og reyna að ná bikarinn heim til leiða og herma svolítið eftir karlaliðið. Takk hérlega.